Annem çok lezzetli patlıcanlı börek tarifi hazırladı. Aysel Sultanım içine sevgisini katarak hazırlıyor. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, kaydetmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Anacığım besmele ile başladı işe. Bir adet soğanı küp küp doğradı. Alüminyum tepsimize döktü. Balkonumuzdan ve mutfağımızdan karelerde ekledim videoya. Soğanın ardından bir adet kapya biberi ince ince küp küp doğruyor Aysel Sultanım. Annemi seyrederken benim de doğrayasım geliyor. Küçüklüğümden beridir hep böyleyimdir. Bizi nereden izliyorsunuz? Yorumlara yazarsanız bizler de öğrenmiş oluruz. Yurt içi ve yurt dışı herkese selamlar gönderiyoruz. Pazardan patlıcan alır almaz bu böreği yaptı annem. Patlıcanların içi çekirdeklenmeden yapıyor. 2 adet de Antep acı biberimiz var. Bu biber dolmalık biberlere nazaran daha ince kabuklu, çıtır çıtır ve de acı bir biber. Annem biberlerimizi doğradıktan sonra içerisine 2 adet de ankon domatesimizin kabuğunu soyup küp küp doğrayacak. Rabbim ne güzel nimetler vermiş. Bunları değerlendirmek lazım. Annem de bütün sebzelerimizi doğrayıp harika bir patlıcanlı börek hazırlıyor. Benim çok sevdiğim bir börektir. Favori böreklerden birisidir yani. Annem çok güzel hazırlıyor. Hani patlıcandan börek mi olurmuş denebilir ama gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin derim. İster misafir sofralarınıza, ister akşam yemeğine bile olabilir yani. Doyurucu, lezzetli bir patlıcan böreği. Bu arada mutfağımızdan kareler de ekledim. Kesinlikle gösteriş değildir. Sadece videoya farklılık katması amacıyla. Şimdi sıra geldi Adana patlıcanlarına. Bu patlıcanlar küçük küçük yani bodur bodur oluyor. Bakın şöyle çok güzel, içi pamuk gibi. Annem pazardan alır almaz patlıcanı değerlendirmeye bakıyor içi çekirdeklenmeden. Bembeyazken böyle küçük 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 doğruyor. Tabii ki de içerisine sevgisini de katıyor. Olmazsa olmazı. Bugün aslında 2 tane cenaze haberi aldık. Çok üzgünüm aslında. Böyle bir cenaze haberi gelince bana bir hüzün çöküyor. Aysel Sultan'ım kaybetme korkusu. Gerçekten aranızda bilmeyenler olabilir, bilenler de olabilir. Yani Aysel Sultan'ım aslında benim teyzem, benim annem rahmetli olduğu için beni Aysel Sultan'ım teyzem büyüttü. O benim annem. Yani beni evlatlarından üstün tuttu. Yani kimseye ezdirtmedi, ağladıysam ağladı, güldüysem güldü. Yani gerçekten seven tek kişi odur diye düşünüyorum. Beni okuttu, büyüttü, çok emek verdi gerçekten. O kadar çok şey öğretti ki bana. Bana öğrettikleri zaten en büyük mirastır. Yani hakkını ödeyemem. O yüzden bir cenaze haberi duysam hemen bir hüzün çöküyor bana. Rabbim Aysel Sultan'ım bana bağışlasın. Allah ayırmasın inşallah. Böyle küçülse bile omzumda taşımak istiyorum. Bana her daim güzel sözler söylese böyle konuşsa, sohbet etse benimle, derdimi dinlese. Bir şey danışacağım da sorsam keşke ama tabii mümkün olmuyor. Yani inşallah Rabbim uzun ömürler versin. Neyse sebzelerimizi kavurduk şöyle bir. Zaten ekranda da malzemelerimiz yazıyor. Kuru kıyma ekledi annem. Bu kuru kıyma tarifi Aysel'in Yemekleri YouTube kanalında da mevcut. Annem kıymayı kavuruyor. Bir tepsiye döküyor. Soğuduktan sonra üzerine pişirme kağıdı kapatıyor. Buzluğun altına koyuyor. Buzdolabına yani. Ondan sonrasında ise kesiyor böyle kek dilimi gibi. Poşetlere doldurup buzluğa atıyor. Böyle yemeklerde, kahvaltılık ürünlerde kullanıyor. Pratik oluyor. Ve iç harcımıza da bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber ekledi. Annem gözümden de kaçmadı. Sosu için 2 adet yumurtayı şöyle güzelce çırpıyor. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı süt ekleyecek. Su bardağı ölçümüz 200 mililitre. Yani bunu da buradan söylemek isterim çünkü deneyecek olanlar için herkes emek ve malzeme harcadığı için yani hakka girmek istemeyiz. Ayrıca malzemelerimizi de açıklama kısmına yazıyoruz. Oradan da bakabilirsiniz. Eğer o kısmı bulamıyorsanız yorum yazarsanız hemen dönüş yapmaya çalışırız yani. 4 adet hazır yufka kullanacak annem. Bazen o kadar kötü eleştiriler geliyor. Benim konuşmamla şivemle ilgili bazen anneme bile geliyor yani.
hamur açmayı bilmiyor mu? Hazır yufka kullanıyorsunuz gibisine. Yo, tabii ki de biliyor yani, eski topraklar bilmez mi canım? Yani biliyor ama bu böreği hazır yufkadan hazırlamak istedik. Aysel'in Yemekleri YouTube kanalımızda birçok el açması börek tarifleri mevcuttur. Su böreği, el açması börekler, katmerler, hamur işleri bir sürü kanalımızda mevcuttur. Şimdi yufkamızın üzerine sosumuzu gezdirdi. İkiye katladı. Tekrar gezdirdi sosumuzu. Şimdi annem kesecek yufkamızı. Bazen mesela denebiliyor. Bizim hamur yoğurma makinemiz var. Aslında onu alırken Aysel Sultanım almayalım, hani ben elimde yoğururum demiştim. Ama ben de yorulma alalım dedim. Sonra işte teyze dedim, yorulma sen, hamur makinesine yoğurtturalım gözleme yaparken dedim. Bir tane yorum gelmiş. Tabii hamur makinesine yoğurtursanız ben de yaparım onu gibisine. Hani yufka açmasını, yoğurmasını bilmiyor musunuz demişler. Tabii ki de biliyor ama ben yorulmasını istemediğim için hamur makinesine yoğurtur diyorum. Yine de annem son zamanlarda eliyle yoğuruyor. Çünkü makinenin özleştirmesini çok beğenmiyor. Kendi eliyle özleştirmesini daha çok beğeniyor. Yufkamızı şöyle 6 eşit parçaya böldükten sonra birer kaşık iç harcından koyuyor. Tabii ki de iç harcını soğumaya bıraktık. Bunu da söylemek isterim. Eğer sıcak sıcak yaparsanız yufkalarınızda yırtılma olur diye düşünüyorum. Ben de Aysel Sultanım'dan öğrendiklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım seslendirmemi beğeniyorsunuzdur. Beğenmeyenler de olabiliyor bazen. Onlara da saygı duyuyorum. Okuma yazma öğren diyenler de olabiliyor. Ben zaten üniversite mezunuyum. 4 yıllık maliye mezunuyum. Aysel Sultanım okuttu beni Akdeniz Üniversitesi'nde. Ama tabii ki de ben shortlarda şiveyle konuşmasını daha çok sevdiğim için öyle konuşuyorum. Genelde de öyle konuşuyorum. Hiç yadırganmıyor yani. Şimdi Aysel Sultan'ın böreklerimizi sigara böreği şeklinde sararaktan, birazcık daha kalın bir şekilde sararaktan üzerlerine kalan sosu ve susam gezdiriyor. Bir de sevgisini kattığı için tattan mattan yenmeyecek artık. Rabbim ne güzel nimetler vermiş. Güzelliğe bakar mısınız? Ama sebzeler öyle durunca pişmiyor maalesef ki. Annelerimiz pişirince güzelliğe dönüşüyor. 200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişmeye bırakırken ben de şöyle mutfaktan kareler ekledim. Gerçekten Aysel Sultanımın zevkini çok seviyorum. Sizler de umarım beğeniyorsunuzdur. Yorumlara yazarsanız seviniriz. Patlıcanlı börek tarifi hazırladı annem. Böyle sunumunu yapmak istedik. Bakın güzelliğine bakar mısınız? Çayın yanında harika oluyor. Akşam yemeği olarak da tüketilebilir. Ben çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Göz hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun inşallah.